Mubizi rero buri gihe muri buri politike y'igihugu iyo ihabaye irakoreshwa irashirwa mu ngiro, hanyuma igihe naka cashika bikaba ngombwa yuko abantu bayica irya nino bakayiraba mwido nido bagaserangura kugira ngo bahereye ibwina bamenye neza namba ya politike yaragenze neza, bakaraba aho bitagenze neza bakabihinyanyura bakavyunganira, aho vyagenze neza naho bakarushaho kubiryohora ibikwiye. Ni rero muri iyo ntumbero leta y'igihugu ibicishije mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi yashizeho komisiyo ijejwe guca irya nino uko politike y'igihugu ijanye no kunganisha imishahara ku bakozi ba leta yagenze. Muri iyo ntumbero rero harahamagawe abantu batandukanye kugira ngo bafashe mu kunganira muri ico gikorwa. Abo bantu nibo bagize iyo komisiyo. Aha harimwo abakozi bakuru bo mu bushikiranganji bajejwe ibisata bitandukanye vyo gukurikirana abakozi n'akazi, gestion des ressources humaines. Harimwo kandi n'abajejwe ibikorwa nk'ivyo nyene mu bundi bushikiranganji butandukanye. Harimwo mbere n'abahagarariye amashirahamwe impuzamasendika y'abakozi kimwe n'abahagarariye ishirahamwe ry'abakoresha. Muri aka kanya rero abo bantu bose bakoraniye hariya mu ntara ya Bururi uhereye kuri uyu munsi wa none kwa 22 z'ukwezi kwa kane mu 2025. Ico gikorwa barimwo kikaba kizomara iminsi. Umugwi rero uramaze indwi zibiri uri kurakora. Uyu munsi tukaba twinjiye mu ndwi igira gatatu aho bari mu mwiherero hariya mu ntara ya Bururi. Uwo mwiherero ni wahera n'ubundi bazobandanya ibikorwa ukwezi kumwe, iyindi ndwi imwe kugira ngo ukwezi kube gukwiye ariko kwatekanirijwe iki gikorwa. Uwo mugwi rero ukaba usaba abo bose bafise inyunganizi, bafise intererano botanga kuzizana aho ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bukorera mu nyubako yahoramwo ubushikiranganji bw'ikigega ca leta muri etage ya kabiri, ibiro inimero 208 uhereye saa 2 gushika isaha 9, canke bagakoresha ingurukana bumenyi bakandika kuri info@fpte.gov.bi ko ibikorwa barimwo bigenda neza, hanyuma ikizovamwo kikaba igishobora gufasha abarundi benshi kuko bazoba baranegeranije ivyumviro bivuye mu bakozi ba leta benshi. Nico gituma muri uyu mwanya duhamagarira abantu mu bushikiranganji butandukanye, duhamagarira abakozi ba leta aho bari hose kugira ngo muri iyi ndwi yose uhereye uyu munsi kandi kubitangura kare nivyo vyoba vyiza, bashobore gutanga ivyiyumviro. Umugwi uriko urakora ico gikorwa urabizeza cyane gose yuko ivyiyumviro abantu bazozana
uzobikorera ko uzobica irya nino kugira ngo mumvo n'imvano bakore icegeranyo kijanye no guserangura co guca irya nino kimeze neza kandi cegeranya ivyiyumviro vy'abarundi benshi, cegeranya ivyiyumviro vy'abakozi ba leta benshi, abo wa mugambi wari usanzwe werekeye. Turabahamagariye rero na ntaryo ko ivyo bobishiramwo intege bakabikora kugira ngo ejo hirya ejo ntihaze hagire uyu canke uriya ababazwa nuko hariho ibintu naka byumviro naka vyoba bitarashikirijwe, vyoba bitaratanzwe, kandi yamara nawe yarafise uburenganzira bwo kugira ico ashikiriza. Turabakengurukiye cyane, murakoze.